Afrikaans. Pret met Afrikaans. Fun with Afrikaans. All Afrikaans vocabulary taught does not need to be written or read in grade 1. The learners must just know it orally. Meervoude. Plurals. Een wolf. Een wolf. Een wolf. Twee wolwe. Twee wolwe. Twee wolwe. Een vark. Een vark. Een vark. Drie varke. Drie varke. Drie varke. Een huis. Een huis. Een huis. Twee huise. Twee huise. Twee huise. Een baksteen. Een baksteen. Een baksteen. Drie bakstene. Drie bakstene. Well done.